Jede Mënsch, wo du triffsch, isch entweder i Quelle oder en Abfluss. Menge Mënsche erfrüschet andere, andere suche hun d'Energie. D'Wahrheit isch, mir träget alli es bitzli vo beidem is üs. Jede Moment entscheide mer, was mir werdet sie. De Philipperbrief lehrt üs on bessere Weg. Machet nüt us Eigesucht oder eitler Erwäge. Ei, Demut achti eine de ander höchter als sich selber. En Abfluss konzentriert sich nur auf sich selber. Beschwert sich. Punkt Stritet. Mues immer recht H. I Quelle zeigt echt die Teilnahme. Sie baut andere auf, anstatt sie abezmache. Jesus Nachfolge bedütet, mehr Quelle und weniger Abfluss z'werde. Es fangt mit Demut an. Wenn mir Christus widerspieglet, erfrischet mir de Mënsche um üs jum. Wärst du hüt e Quelle oder en Abfluss si? Teil deni Gedanke unte.